Saauv Mienh 193 wuov pin sou. Yietc naaiv da'luoqc zaang da'yietv yiemc. Nzaangc-jieqv gorngv Naa^si Mienh nyei leiz-latc. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv haaix dauh oix lengc jeiv nyei laengz jiex ngaengc waac zorqv ganh fungx bun Ziouv, weic zoux Naa^si Mienh. Da'faam yiemc. Wuov dauh oix zuqc gec, maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv, yaac maiv dungx hopv longc a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv zoux daaih nyei wuom-sui. Maiv dungx hopv a'ngunc biouv nyei wuom fai nyanc a'ngunc biouv, maiv gunv biouv nyiemz fai biouv nqaai. Da'feix yiemc. Yiem zoux jienv Naa^si Mienh nyei ziangh hoc maiv dungx nyanc yiem a'ngunc hmei cuotv daaih nyei haaix nyungc ga'naaiv, maiv gunv a'ngunc nyim fai a'ngunc biouv nyei ndopv maiv dungx nyanc. Da'hmz yiemc. Yiem laengz jiex laengz jienv zoux Naa^si Mienh nyei ziangh hoc maiv dungx teix m'nqorngv, oix zuqc zuov taux. Mbienv nzoux bung oc. Dingc daaih nyei hnoi-nyieqc buangv ninh oix zuqc cing-nzengc zuov taux fungx ganh bun Ziouv nyei hnoi-nyieqc buangv. Oix zuqc liouh mba'biei caux siaam ndaauv. Da'luoqc yiemc. Yiem ninh fungx ganh bun Ziouv nyei ziangh hoc maiv kuh mingh fatv janx-daic nyei sei. Da'cietv yiemc. Liemh ganh nyei die fai maa, gorx fai youz, dorc fai muoc-daic maiv dungx laaix ninh mbuo bun ganh maaih uix, weic zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc se yiem ninh nyei m'nqorngv. Da'betv yiemc. Da'faanh yiem fungx ganh bun Ziouv nyei hnoi-nyieqc ninh benx Ziouv nyei cing-nzengc mienh. Da'juov yiemc. Se gorngv yiem ninh nyei ga'hlen maaih mienh liemh zeih daic, ninh fungx bun Ziouv nyei m'nqorngv ziouc maaih uix. Taux saax uix nyei hnoi, se da'cietv hnoi wuov hnoi, oix zuqc teix nzengc m'nqorngv. Da'ziepc yiemc. Taux da'cietv, da'betv, taux da'betv hnoi wuov hnoi ninh oix zuqc dorh i norm norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunx taux Wuic Buangh Ndopv-Liuh nyei gaengh ndaangc jiu bun sai mienh. 11. Sai mienh ziouc zorqv norm ziec weic fiqv zuiz, aengx zorqv norm buov ziec weic wuov laanh mienh nitv zuqc janx-daic ziouc maaih nyei uix. Dongh wuov hnoi ninh yaac oix zuqc saax m'nqorngv nyei uix. Oix zuqc weic dingc daaih nyei hnoi-nyieqc aengx zorqv ganh fungx bun Ziouv, yaac oix zuqc dorh dauh yietc hnyangx nyei ba'gi yungh gouv daaih ziec weic ninh zoux dorngc nyei sic. Zinh ndaangc nyei hnoi-nyieqc maiv funx aqv, weic zuqc fungx ganh bun Ziouv nyei ziangh hoc zuqc maaih uix mi'aqv. Naa^si Mienh nyei leiz dongh ninh zorqv ganh fungx bun Ziouv nyei hnoi-nyieqc buangv se hnangv naaiv. Oix zuqc dorh ninh mingh taux Wuic Buangh Ndopv-Liuh nyei gaengh ndaangc. Yiem naaic ninh oix zuqc zorqv ga'naaiv weic fongc horc bun Ziouv longc dauh doix hnyangx maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh gouv weic buov ziec caux dauh doix hnyangx maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh ziec, ziec weic fiqv zuiz caux dauh maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh gouv ziec weic jiu tong. Yaac maaih ziec nyei laangh ziqc caux ciev ziec. Nyei ga'naaiv yietc njiec ziec, aengx maaih yietc ndaan maiv an bingv nyei njuov buov mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh nyei njuov caux maiv an bingv nyei njuov bieqc nzaatv jienv a'ngunc diuv. Sai mienh ziouc zorqv naaiv deix ga'naaiv daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien ziec fiqv zuiz caux buov ziec. Ninh aengx zorqv wuov dauh ba'gi yungh gouv caux wuov ndaan maiv an bingv nyei njuov fongc horc ziec bun Ziouv weic jiu tong yaac maaih ziec nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv yietc njiec ziec. 18 yiemc. Naa^si Mienh oix zuqc yiem wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc ciev teix nzengc dongh zoux jangx-hoc bun cing. Ninh zorqv ganh fungx bun Ziouv nyei mba'biei caux siaam. Oix zuqc zorqv wuov deix mba'biei daaih dapv ziec weic jiu tong wuov deix ga'naaiv ga'ndiev maengx nyei douz. 19 yiemc. Naa^si Mienh teix liuz fungx bun Ziouv nyei mba'biei, sai mienh ziouc zorqv norm wuonh zuoqc nyei ba'gi yungh gouv nyei buoz-zuih aengx zorqv norm an ndaan gu'nyuoz maiv an bingv nyei njuov caux norm maiv an bingv nyei njuov-bieqc an jienv naaiv dauh Naa^si Mienh nyei buoz gu'nyuoz. 20. Naaiv deix ga'naaiv sai mienh ziouc zorqv daaih an Ziouv nyei nza'hmien cunv ging weic zoux fongc horc nyei ga'naaiv. Naaiv deix ga'naaiv se cing-nzengc nyei yaac benx sai mienh nyei mi'aqv. Liemh cunv ging fongc horc liuz nyei lorqc hiuang orv caux fongc horc liuz nyei zuih yiem naaic mingh Naa^si Mienh hopv duqv a'ngunc diuv aqv. 21. Naaiv se Naa^si Mienh nyei leiz, dongh ninh zorqv ganh fungx bun Ziouv wuov zanc laengz jiex nyei ngaengc waac. Oix fongc horc haaix nyungc bun Ziouv se gorngv haih laengz bun gauh camv, gauh camv naaiv naaic. Ninh oix zuqc ei ninh laengz nyei waac zoux nzengc nzaangc jieqv. Sai mienh buang nyei waac. 22. Ziouv gorngv mbuox Mose, 23, Oix zuqc gorngv mbuox Aalon caux ninh nyei dorn, Meih mbuo oix zuqc faaux naaiv gu'nguaaic maaih deix oc, maaih diqv dien. Hnangv naaiv nor, buang waac I^saa^laa^en Mienh oix zuqc gorngv. 24. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, ziux meih, goux meih. 25. Tov Ziouv zoux longx bun meih, ceix en bun meih. 26. Tov Ziouv huin hmien mangc meih, tov bun meih maaih baengh orn. 27 yiemc. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo dengv yie nyei mbuox buang waac I^saa^laa^en Mienh, yie ziouc ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaiv Ging-Sou longx nyei waac bun taux mbuo. Mbuo zoux longx nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Haaix nyungc waaic aac, yiem naaiv Ging-Sou nzengc. Ging-Sou naaiv buonv sou se njaaux mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Liuz tov meih mbuo haaix dauh doqc se ndau wuov tengx yie longc mbuo hnyouv qaqv, tengx yie chia sẻ nor, Tin-Hungh yaac ceix fuqv meih mbuo oc.